Dros y dyddiau diwetha, mae ymladd mawr wedi bod yn y dwyrain canol, yr ôl i Israel a'r Unol Daleithiau ymosod ar Iran. Mae arweinydd Iran wedi cael ei ladd. Mae'r wlad bellach wedi ymateb trwy ymosod ar sawl gwlad yn y dwyrain canol. Dyma beth sy'n digwydd. Dyma sut nath newyddion teledu Iran ddweud wrth pobl ei gwlad bod ei harweinydd wedi cael ei ladd gan ymosodiadau yr Unol Daleithiau ac Israel. Roedd arweinydd goruchaf o wlad, yr Ayatollah Ali Khamenei, wedi arwain Iran am bron i 40 o flynyddoedd. Yn ôl Donald Trump, roedd rhaid ymosod achos bod Llywodraeth Iran yn creu bomiau niwclear pwerus. Ond mae Iran yn gwadu hynny. Bellach mae Iran wedi ymateb drwy ymosod ar wledydd eraill yn y dwyrain canol sydd â chysylltiadau ar Unol Daleithiau, a nifer yn poeni am ei diogelwch. Mae pobl yn ofnus iawn. Mae'n brawychus. Mae'r rocket o Iran, mae'n nhw fawr. A felly, dyn ni'n ofnus. Draw yn Iran, mae pobl wedi bod yn galaru dros ei harweinydd, ond mae rai pobl o'r wlad wedi bod yn dathlu hefyd. Yma ym Mhryden, mae'r prif weinidog Keir Starmer wedi dweud ei fod yn rhoi caniatâd i America ddefnyddio safleoedd milwrol, ond nad yw Pryden wedi chwarae unrhyw ran yn yr ymosodiadau. Ond dros y dwyrain canol a gweddill y byd, mae'n ansicrwydd dros be fydd yn digwydd nesaf. Ymarfer ar gyfer cystadleuaeth bwysig iawn. Dyma lle mae'r grŵp yma o ddawnswyr yn dod yn wythnosol ers iddyn nhw gyrraedd rhwngdau terfynol Gwpan Dawns y Byd. Rydw i'n cyffroes i mynd i'r Gwpan y Byd a ni wedi bod yn ymarfer llawer iawn. Dwi'n really hapus ag yn cyffroes achos dwi'n mynd gyda ffrindiau fi a dwi'n mynd holl ffordd i Iwerddon. Fy mor cyffroes i mynd i Dublin. Ar ôl llwyddo mewn clyweliadau fideo, mae'r tîm bellach yn paratoi i gystadlu yn erbyn dros 60 o wledydd o bob cwr o'r byd. A'r dawnswyr yn brysur yn ymarfer yn eu academi yn Aberaeron. Ni yn edrych ymlaen lot a ni practiso fel pob dydd. Dwi'n practiso dawnsio 2 weithiau yr wythnos ar dydd Gwener a dydd Sadwrn, a dwi'n mynd gytref a practiso pob dydd. Bydd y tîm yn teithio i ddilyn ym mis Gorffennaf ar gyfer y gystadleuaeth fawr. Rydw i yn really excited i mynd ar cwch a mynd i gweld Iwerddon gyda dawnswyr eraill. Y cyffro yn amlwg, a'r tîm hwn yn gobeithio chwifio'r faner dros Geredigion a Chymru hefyd.